Renewal en aye gin ma nino ducu wan watiko lub kwed paco kutu i kabedo ducu i Acholi, roco paco. That is renewal. Renewal, recovery. Ci dong ka wabino ka lega jami eni, wadwogo ma kun walworo ni gin ma an atimo an pira kena, gin ma gitimo i gangna, gin ma gitimo i dog kabana, gin ma gitimo i dul ma mego me dini ma mego macalo Katoli, Protestanti, Cilam, Pentecostal, ada kit ma gipwonyowa ni Lacwec mito nyo pe. Tam ma tye nining? Tam ma tye nining? Lero tye ka ma kede peke. Kwan tye nining? Watye ka kwan kede peke. Ka wacito ka lega, wacito ka cato jami me nongo ciling kede peke. Ki dong mapol makato. Ka watimo enoni, ci bino i wi polo i Baibul, cito i nam Wongo, cito i kabedo mukene, onyo i ot lega mo keken, adwogine bedo maber. Ento ka wacito macalo me deyo ni an bene kinena kunnu, adwogine pe bedo maber pien in iromo bwolo dano me wi lobo weng. Ento tye jo aryo ma in pe ibibwolo. In pe ibibwole keni keni pien in ingeyo ada ma tye iye. Ki Rwot Lubanga in pe iromo bwolone pien en ngeyo jami weng in itimo. Ka atamo ni awac lok eni, kun adok cen, wakwero gin madit pi jo mucung i ada. Ka gin gucung i ada ma gin okwero dini, ma gin okwero bino kany, Lwokwa pe watwero neno gin bot labol ma gin dong cen ma bedo peke. Ci apwoyo tutwal latin Archbishop apwoyo mine kare meno, apwoyo padi ma gitye kany, apwoyo pwony ma tin, apwoyo luwota ma gitye ma nyuto mar, ma nyuto mar, ma nyuto mar, ma bene pe wa a ki i mar. Pwony ma tin an adok kwede i ganga, adok kwede bot jo ma arwatte kwedgi. Ni Baibul giwaco ni, Wuwiny pwony pa Yecu, pe wua ki, pe wuye gin mo wek warweny i pwony matek. Opwoyo, thank you very much indeed for that communication. Watye ka dono dog yub pi nino macel. Ladit Archbishop may now invite the last speaker. Thank you. Apwoyo Chief Justice pi pwony pi lok maber ma ikelo botwa. Wapwoyo matek. Kombeddi amedo lwongo Bishop Emeritus Giuseppe Franzelli to address us. He will talk on behalf of all the bishops. So you want to stay here, you want to go there,